mungkin kan. Terus tinggal benahin dulu. Kalau agak malaman kadang-kadang selonjoran bergerak. Coba itu buka depan. Kan lu serumah lu sendiri. Ini Coba. Apa? Nyacat, nyacat. Lalu ngapa taruh-taruh di sini? Ini? Ya, ini kerjaannya pembantu dulu, Bang. Hah? Kerjaannya pembantu dulu. Ah, lagu-laguan lu kayak punya pembantu aja. Udah pada Kan berdua doang. Udah pada keluar kagak tahu. Lu cuma ngereset aja 15.000. Gua pakai ban, ada mesin, ada apa. Mau nggak? Nggak mau, udah lu malu situ kelihatan. Iya. Mau bermain manajemen sama saya. Kan? Tuh, dia tuh nongol tuh. Di bawah. Oh kan? Nggak bisa kurang. Kurang dari mana? Ya sedikit lu gua jahitnya. Panjang nggak nih? Hah? Apaan tuh? Kan balik duit gue. Aduh, tombok 15.000. Eh, Oh, ngapain? Buka. Ah, malu. Jangan dong. Gua juga milih-milih, gua nggak main ambil lagi. Lu mau ngapain? Celana lu buka, gua mau jahit sini. Ya kalau jangan pakai buka-bukaan dah. Langsung. Iya. Lu mah bocah. Gua pengen lihat bapak lu model gimana sih? Anak lu begini. Lu mundur sini. Diukir, jangan diukir, Bang. Deh. Bagus ya. Kayak awal lagi kan? Hah? Kayak yang awal lagi kan Ya rapet. ketutup. Iya yang dong, penting itu kan baru mantap. Aurat yang Iya. penting. Aurat. Ya kan? Ya masih ya. Makasih banyak, Bang. Ya. Udah sono pakai ngikut abang. Ngikut gimana ya? Abang ini nggak salah ngikut deh. Saya salah jahitin nih. Wah, bodoh ah. Berantakan banget sih papi, gimana ini? Iya mami, ini ntar kita mau benahin lagi. Maklum lama nggak kepake kan mau kita gunain lagi kan ini empat makan Iya, kita. benar-benar supaya ada yang bagus kan? Kalau datang tamu. Ah. Serem mami. Iya, mami juga ini bingung tuh ada laba-laba kayak apa kayak ih jijik. Aduh aku takut mami. Iya, gak usah takut ah. Kayak cewek aja sih. Tuh, kadang-kadang bergerak. Ah, sono bergerak sendiri. Suka ada yang klotok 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 klotok. Jangan begitu ah. Jangan begitu ah, jangan begini dong jauh-jauhan. Doa. Nih kita harus punya solusi nih, biar supaya tempat ini enak mami. Pembantu. Kok pembantu? Terus? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, ada apa sih? Baik. Gua lagi di dalam goa pakai ditelepon. Oh, apa? Camping. Camping. Iya. Begini bang, ini kan Kenapa? gudangnya tadinya mau Mana? Ya, mau kita gunain lagi buat makan juga serem banget ya. Ah, lu makan pakai meja saya bukan di aul lu. Masa di ampar kayak begitu bang, kayak ayam. Kenapa? Ini bang, kadang-kadang Kan? Nih kan, nih kadang-kadang dia begini nih. Nih Ya, lukisan. benerin aja. Lukisan kadang-kadang begini kan. Terus tinggal benahin dulu. Kalau agak malaman kadang-kadang selonjoran bergerak. Coba itu buka depan. Kan lu serumah lu sendiri. Ini Coba. apa? Nyacat, nyacat. Lalu ngapa taruh-taruh di sini ini? Ya, ini kerjaannya pembantu dulu bang. Hah? Kerjaannya pembantu dulu. Ah, lagu-laguan lu kayak punya pembantu aja. Udah pada Kan berdua doang. Udah pada keluar kagak tahan. Lu apain? Ah. Lu hati jangan diintip. Bang gimana bang ini? Iya, caranya beresin gitu. Ya itu mah nomor sekian, yang penting ini kagak serem dulu Mi. Ma. Punya lu sendiri itu. Lu nggak perlu takut. Lu sendiri. Iseng itu ngeliatnya itu. Jadi Gimana kalau gue panggil para hadirin? gue parah Yang buat musik. paranormal. Paranormal. Nah, itu. Yang ini lihat gitu gitu gitu. Ini boleh nih. Yang di Kerawang. Kerawang, Kerawang. Terawang, terawang. Yang kerawang pacar Mamat. Hah. Gimana nih, bagus nih usulnya. Tapi yang benar jangan ini macam-macam gitu loh. Macam-macam memang restoran. Macam-macam masakan. Boleh tuh bang, boleh kayak begitu usulnya. Ya udah ntar gue panggil. Iya. Oh ya Sip, udah, lah, boleh, gitu, boleh, panggil. boleh. Kalau gitu panggil aja dah. Emang manggil Kang Bubur? Hoi sini. Ya mesti ada. Apanya? Askinitrasinya. Administrasi. Nah itu. Tulus. Pulus. Nah, Kira berapa? Hah? Kira-kira berapa? Murah, murah. sejuta lah. Hah? Ujung. Juta. Lah emang ngusir kaki lima nggak bayar? Ini ngusir setan. Nggak main-main. Ayo bener apa bang? Mahal bener tuh. Iya lu aja kalau datang dia mesti pakaian yang rapi. Emang kenapa? Ya, terus diusir dia kata tuyul. Nggak bisa itu barang berapa gitu? Barang berapa? 300, 200. Nah, 200 ngusir setan, ngusir nyamuk. Wah, ada tuh yang kalengan 300. Ya, ya wis lah, gope deh. Udah nih bayar nih. Bayar. Ya, ah, mau capek gua. Susah ngerti banget sih lo. Udah kok ya tibang sejuta doang. Masih Kita nggak ditakut di sini. Bener sejuta. Iya. Ini gua yang ambil deh. ah. Jangan. Sini duitnya. Ini kantong abang ke sana. Ya nenek gua kan di situ. Bisa beli tas. Ah, penting. Diskon nggak dapat. Ande emang setannya separoh. Pas kan? Muka Darce. Ya. Ya. Jangan lama-lama, friend. Nih, akhirnya solusi kita bakalan terpecah juga nih. Ini bakalan bisa kita pakai lagi nih. Kita bakalan makan di sini lagi nih, Mas. Undang teman-teman. Permisi. Apakah ini rumahnya Bapak Abdul Latif? Betul? Betul. Wah, betul berarti benar. Pas. Waduh, berat nih. Ini Waalaikumsalam. Bapak nyari siapa, Bang? Ya, sono temennya para Paranormal itu. paranormal itu. Ini Terus itu siapa? Lalu di sini aja. Kata tadi kan gimana ya? Disuruh kemari. Oh batinnya nyawa. Oh, batin. Paranormal. Iya. Ya bisa diomongin dulu sama yang punya rumah kali di mana di mananya. Oh, iya. Tanya dulu. Gimana ini? Iya nih, saya Rohannya, tolong. rohannya. Biasanya sering ada suara tak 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 sana. Goyang-goyang itu. Oh, goyang. Ada dangdut, ada dangdut. Saya berarti serahin sama dia aja langsung ya segala sesuatunya. Iya. Karena dia yang paham. Oh iya. Saya pamit dulu dah. Ya, terima kasih banyak ya. Iya. Ya. Ini. Ketemu lagi ya. Tolong banget. Iya. Tolong. Siap. Yang benar ya. Ya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Tempat saya serem banget, Pak. Iya. Tolong, Bapak. Ini lagi mau diterawang ini. Jangan diganggu dulu. Ya, kayak kenapa sih? Pelan-pelan, Pak. Pelan-pelan. Nih, sini nih. Oh, dibiarin kayak gitu. Ada nggak? Kok Itu lagi Goyangnya. nerawang setan. Pemanasan dulu, Pak. Oh, pemanasannya kayak gitu ya. Oh, berat ya? Karena banyak setannya. Ini barang banyak berat. Oh, kalau gunain. Boleh digambar? Gitu. Digambar, digambar. Saya pengen tahu dong penunggu sini mukanya kayak gimana. Nah, benar, biar Bapak ini tahu. Saya pengen tahu. Saya tukang melukis hantu. Kemarin suster ngesot minta dilukis sama saya. Cuma bayar 3.000. Kok bisa 3.000? Kok murah banget kayak di pasar malam? Ya, dia kan diskon semua. Lagian saya kasihan, orang udah ngesot jalannya. Diskon? Ih, mana suka? Oh my God. Ini mulutnya. Oh, gini caranya. Takut transfer tenaganya. Oh, dia pakai batik itunya. Gua kata apa setan yang ngamuk nih? Setan yang ngamuk. Belum ini sudah ngamuk duluan, Pak. Sabar ya, bisa kita pakai keringetan. Macet, bagus. Beda. Awas mami, dia lagi ngegambar. Tekalingan gambarnya. Ayah.